Bar lagi loh. Oh, enggak lagi. Jalurnya enggak bisa diperbesar. Belok kanan.
Kita dulu Bang Mapri ya, Bang Mapri ya. Iya, iya. Ayo, Bang Mapri. Aduh. Halo, ancang-ancang lagi Bang Mapri. Oh, mantap. Wah, ini perawan di bawah gini. Aman loh, yuk. Yo, Bang Mapri. Sekarang terus, mantap. Langsung sampai atas lur, wes, mantap. Oke, kita coba dulu. Apakah bisa? Ini panas banget lur. Suaranya Bang Mapri. Bilang lur, Bang Mapri lur. Diam lur. Nah, kurang paham kalau masih lur. Oh, ini dia orangnya nih. Ini lur orangnya lur. Yang ninggalin lur. Ada kayak lur. Mantap ini. Malah ini udah gimana lur? Aduh. Nanti bosan.
Mapri pun bobo. Gimana Bang Mapri, bisa gak? Ya, asal dapat lagi nih. Saya hello. Wah, mesin ini panas pol ya. Ya wes tambahin kurang. Tambahin kurang. Dia. Kayaknya tadinya ini jalurnya buat turun lur. Tapi si Mapri malah lewatnya nanjak. Ada. Hah? Bandulnya lewat ngendi? Ini. Deh. Oh, ulunya keluar. Awas. Aduh. Bre, rewangi murah. Rewangi murah. Oh, usaha. Mau usaha sedih lur. Malu katanya. Suhu dibantuin. Nih. Setengah 5 di hutan pinus daerah Lubang. Sama. Harusnya jalur buat turun, tapi buat naik ini. Memang ini off-roader yang satu ini terabas tabras. Kena knalpot lur. Harus dorong. Hit. Sini udah bisa. Udah. Woi. Wah. Pupuk manis. Iya. Aduh. Yang lewat sana lur. Kayaknya lebih oke. Kalau hujan habis ini lur. Ulah. Ini dulu kita lihat Bang Mapri. Yuk, masih di bawah lur. Yuk. Terus. Op.
Ayo, apa. Tempat ada orang kak. Mana bener kak? Ya iya. Aduh. Set kalem. Walah, 60 nih. Capek. Aduh. Yo. Ayo. Rem, kopling nih. Ya tenang. Tambahkan Din. Aduh, ini orangnya nih. Yang milih jalur tapi kejebak sendiri. Yo. Ciro. Yo. Terus kopling. Bisa nih. Langsung. Malah bobo. Aduh. Baru sama? Buang, kudu deh sih. Saya terah orang mlebu ya kak. Kenapa? Tulisan gue ya. Malas lur. Alhamdulillah. Alah. Lagi lur. Lanjut. Lagi.